Tervist, mina olen Mihkel ja täna anname teile 5 näpunäidet selleks, kuidas ülikoolis ellu jääda. Näpunäide number 1. Kiirnuuditega kahjuks ei saa me tervet päeva üle elada. Kui võtta arvesse, et keskmine mees tarbib ära 2500 kalorit päevas, siis sellest 20% moodustab proteiinivajadus. Ja et seda saavutada, on vaja ära süüa umbes 36 pakki kiirnuudeid, mis teeb omakorda kokku umbes 11 eurot. See on väga suur raha tudengi jaoks. Aga see ei tähenda, et seda vahepeal harva süüa ei või. Kui koolipäev on lõppenud, siis parim asi, mida üks tudeng kuulda tahab, on podisev katel, kus on toit sees. Ja nüüd koos abikokk Alice'iga me teeme ühe näljase tudengi eine. See siis koosneb kiirnuudlitest loomulikult, siis toasti juustust ja siis põhimõtteliselt näeb see välja selline, et me võtame kiirnuudlid pakist välja, asetame need siia potti ja siis valame selle kuuma veega üle. Kusjuures see on mu vanaema pott, vanaema andis mulle. Hakkame pihta. Mis sa paned sinna? Panen siia maitseainet, mis on kiirnuudli paki sees. Ja see annab nii-öelda juurde selle juurde paneme siia ja tunda ja siis see raamist tuleb tunda just ja siis üle vaatud. Ja rohkem puljad kõvasti. Nii, vesi on peale valatud, need podisevad siin natukene. Siis nüüd me võtame kusika siin ja hakkame neid nuudleid nii-öelda üksteise küljest lahti koukima. Nüüd me võime siia sisse panna ka toasti juustu. Nii, ja teistele gurmaanidele, kes soovivad seda järele teha, paneme retsepti umbes kuskil siia. Siin on kõik kirjas, mida teil täpselt vaja on selle toidu jaoks. Ja nüüd on vaja lihtsalt oodata, millal nuudlid valmis saavad. Aga odavamalt saab läbi ajada näiteks nii, et sa lähed oma kooli sööklasse ja maksad seal 2–3 eurot ühe prae eest, mis täidab su kõhtu ja on palju tervislikum. Näpunäide number 2. Austage oma õppejõude. Õppejõutöö on teie õpetamine ja tal on seda väga raske teha, kui keegi näiteks lobiseb tagapingis. Aga näiteks kui tunni ajal küsida küsimusi ja aktiivselt kaasa rääkida, kui õpetaja midagi küsib, siis sellel võivad olla ka omad plussid. Kui õppejõududesse suhtuda austusega, siis teil läheb kindlasti ülikoolis paremini, sellepärast et kui teil näiteks kontrolltöös 1 punkt jääb puudu, siis kuna te olete suhtunud õppejõusse austusega ja olete tunnis pädevalt kaasa teinud, siis ta võib-olla isegi on nõus teile selle ühe viimase punkti ära panema. Pole paha +1. Näpunäide number 3. Õppige õigel ajal ära, sest et kui valida, kas päev enne eksamit lugeda ära nii palju raamatuid või see üks tühine konspekt, siis ma arvan, et paljud valiksid selle tühise konspekti. Mitte ainult ei vähenda õigeks ajaks õppimine stressi, vaid annab ka teile palju rohkem vaba aega. Ja üks parimaid kohti õppimiseks on raamatukogu. Põhjus, miks raamatukogus õppida, on see, et sa oled täielik vaikus, mitte keegi segasid. See on mu tööd raamust teha ja mõtted. Ja see on väga hea, et ma ei ole. Aga siin peab hästi tasa olema. Näpunäide number 4. Kui teil tõesti jääb päev enne eksamit lugeda nii palju raamatuid, siis kahjuks seda teha ei jõua. Aga mida te jõuate teha, et oma olukorda natukene parandada, on oma konspekt läbi töödelda. Ja kindlasti küsige ka oma kursakate konspekte, sellepärast et kõik konspekteerivad erinevalt ja nende konspektis võivad olla kirjas punktid, mida teie omas võib-olla ei ole. Ja mida kindlasti tuleb teha, on õigel ajal magama minna. Inimene õpib magades. Mida kvaliteetsem ja pikem on su uni, seda suurem tõenäosus on see, et mida sa kiirkorras õppisid, jääb ka paremini meelde. Ja punkt number 5. Puhka. Puhkamine on üks tähtsamaid asju, mida tuleb ülikooli ajal teha. Kui sa õpid õigeks ajaks ära ja teed oma kodused tööd tähtaegadeks ära, et ainult siis on sul stressivaba vaba aeg. Sa saad seda vaba aega sistada ükskõik kuidas. Maga, mängi oma kassiga. Üritad aru saada, miks su toanaaber häiriv on või sa võid teha ükskõik mida oma vaba ajaga. Siis on teil ka motivatsiooni koolis käia ja rohkem õppida. Ja teil on palju stressivabam ja kindlasti ka palju parem ülikooli ajal. Tõlge Eesti teksti luues Mihkel Strauss.